Илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен. Ҫакӑн пек иккен вӑл чӑваш пики. Йӑлана кӗнӗ конкурсра республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи хӗрсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен тупӑшӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш пики конкурс Раҫҫей шайӗнче тӑххӑрмӗш хут иртрӗ. Кӑҫалхи тупӑшӑва Чӑваш Енри районсенчен тата Екатеринбург, Питӗр, Чӗмпӗр, Тюмень хулисенчен 20 пике хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑн та, вӗсен маларах хула е район шайӗнчи тупӑшура мала тухмалла пулнӑ. Кӑҫал конкурс фойеренех пуҫланчӗ. Кунта пикесем хӑйсем пӗҫернӗ апата пахалама сӗнчӗҫ. Шӑрттан, хуплу, хуран кукли, тултармӑш, шӳрпе, тӗрлӗ улма, ҫырла сӗткенӗ. Мӗн тӗрлӗ чӑваш ҫимӗҫӗ кӑна ҫук пуль кунта. Чӑваш хӗрӗсем, чи чаплӑ хӗрсем пур енӗпе те илсессӗн те, ӗҫӗпе, илемӗпе, хӑйсен чунӗсемпе пур маншӑн чи лайӑххисем чӑваш хӗрӗсем. Ҫак енсене хӗрсем сцена ҫинчен кӑтартма тӑрӑшрӗҫ-ҫке. Чи малтанах вӗсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗрисем паллӑ ентешсемпе мухтанчӗҫ пулсан, теприсем хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа пачӗҫ. Чӑвашла эп калаҫатӑп ачаран, ыр кӑмӑлпа. Чӑвашла юрлап, ташлап, эп чӑваш юнпа чупап. Чӑвашсен ӑс-тӑн конкурсӗнче вара хӗрсем тӑван халӑх историне, паллӑ ҫыннисене пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республики хӑҫан йӗркеленнӗ? Андриян Николаевӑн юратнӑ юрри. Чӑвашсем хӑш регионсенче йышлӑ пурӑнаҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене республикӑри паллӑ ҫынсем экран урлӑ ҫитерчӗҫ. Пирӗн ентешӗн Андриян Григорьевич Николаев космонавтӑн юратнӑ чӑваш халӑх юрри мӗн ятлӑ-ши? Пирӗн ентешӗн Андриян Григорьевич Николаевӑн чи юратнӑ юрри «Вӗҫ-вӗҫ куккук» ятлӑ. Тӗп-тӗрӗс. Хӗрсемшӗн чи кӗтнӗ конкурс пултарулӑх тупӑшӑвӗ. Ку ӑмӑртура вӗсем чун киленӗҫне кӑтартаҫҫӗ-ҫке. Ӑсталӑхӗ хӗрсен чӑнах та тӗрлӗ енлӗ. Пӗри чӑваш тумӗн историйӗпе паллаштарчӗ, тепри юрӑ шӑрантарчӗ, виҫҫӗмӗшӗ артист ӑсталӑхӗпе тыткӑнларӗ. Вӗсем ача амӑшсене ачисемпе пӗрле тӑпра чавтарчӗҫ. Хӑйсем вара юнашарах тӑрса шӳтлен, шӳтленӗҫемӗн хыттӑн ахӑлтатрӗҫ. Жюри мӗнпур конкурса пӗтӗмлетсе Каҫал тӑрӑхӗнчи Татьяна Матросова кӑҫалхи конкурс ҫӗнтерӳҫи пулнине пӗлтерчӗ. Вӑл пуҫне чӑваш пикин тухйине тӑхӑнчӗ. Конкурсӑн мӗнпур тупӑшӑвне пирӗн эфирта кӑшт каярах курма май пулӗ. Сӑнатпӑр. Тӑван.